Global Window leading the way. Aji Dimapur Sumi Council khan para tahan Golden Jubilee celebrate kuribole la opor te ekta press conference rakhina ase. To ahibi moikhan detail reports para sabo. Isor ke thanks di ase, din bhal dia karne, aro Global Window khan ahi kena aji ami khan logot te log kura toh apuna khan ke bi thanks di ase. Aji ami khan Sumi Council laga ekta briefing dibole mon thaka toh ami khan 1972 pra ami khan Sumi Council etu form kurise, aro tate pra ahi kena aji Golden Jubilee etu celebrate kuribole ase. To ami yate ekta age kun kun president kuri kena ahise, tai khan laga nam ekta koi dibole mon ase. Age first ami khan laga etu Sumi Council form kuri dia tu ami khan laga leader Khujeto Yeptho koi kena tai 1972 pra 75 tak tai kurise. Second tu hoile tu Khenvi Kiba koi kena tai 1975 pra 1983 tak kurise. Aro etu piche te ami khan laga leader Hekhuvi Chophi koi kena 1983 pra 1986 tak tai kurise. Aro etu piche te ami khan laga leader Hekhevi Achumi 1986 pra 2004 tak tai president kuri kena ahise. Aro etu piche te ami khan laga ex minister Khukivi Awomi 2004 pra 2010 tak tai president kuri kena ahise. Aro etu piche te ami 2010 pra aji 2022 tak ahise. 10 duita tu par hoise, hoile bi kile etu par hoise koile ami khan lockdown corona pra ami khan bohibo para nai, aro 2 years tu ami olop par kuri kena ahise. Hoile bi etu tu Golden Jubilee hoa piche te hoile tu ami khan bi etia tu president tu change hobo. Ami kile etu khan nam loi ase koile tu tai khan thaka pra ami khan etu council form kuri kena aji tak yate Dimapur te ami khan nijor Sumi khan kinka bhal thakibo lage ami khan Sumi brothers bitor te aro kinka manu logot te relation bhal kuri kena thakibo lage aro business phale bi kinka ami khan bhal pra manu logot te milai kena jabo lage. Etu ami khan leader etu khan pra ami khan sikai kena ahise. Aro etia tu ami khan, etia ami president bhuki kena ase. Yate hoi ami khan sama Sumi khan bi manu logo biya kam bi kuribo pare. Aro ami khan nopuncha bi bishi thakibo. Hoile bi ami khan yate kuri kena aha, aro ami yate president kuri kena aha. Etia tak tu hoile tu kiman jemla tribe wise hobi, non local hobi, ami khan kiba jemla, ami khan semla phale pra ahile, ami bi para tak kinka shanti thakibo lage, kinka milap thakibo lage koi kena ki right ase, ami etu stick kurise, aro nijor Sumi ke support kuribo lage. Galti hoile bi etu la bhabna thaka nai. Hoile bi yate Dimapur city ahi kena bohi ja tu hoile tu ami khan sob ekta village hoise, ekta family hoise koi kena ami khan sob milai kena thakibo lage. Etu hisab te ami council etu bhuki kena ahise. Aro etu hisab te ki ki problem ami la tenure te ahise, ami bhal pra sob ke milai kena para tak tu kuri kena ahise. Aro jodi ami aji kobole mon thaka tu ami khan yate Sumi, yate thaka khan pra yate Dimapur te urban municipal area te ami khan etu council thake, kunba laga mon biya kuri kena, nohoile bi kunba nopunchi kena, kunba tribe ke, nohoile bi sati bhai khan ke mon biya kuri kena thakse koile bi, ami khan Golden Jubilee etu lobole ase. Etu tu hoile tu ami khan ekta ekta laga galti thakile bi maaf kura laga Jubilee ase. Etu hisab te ami president howa pra yate Dimapur te kunba laga ami khan Sumi khan pra mon biya kuri kena thakile bi maaf di dibi, aro ami khan bi kunba ami khan opor te biya kam nokuri kena thakibo pare, hoile bi etu thakile bi ami Sumi nam pra tai khan ke bi maaf dia ase. Aro Isor bi ami khan ke maaf dibo. Aro Isor nam pra etu Golden Jubilee kura piche di ami khan bi shanti aro bhal blessing pabo dibo. Aro Dimapurian khan bi sob blessing pai kena ami khan shanti pra ek bhal din ahi kena, bhal din dikhi kena jabo koi kena akha ase. To ami khan, ami la kotha tu mani ses kuri ase. Thank you. To apna khan coverage nimite aha dia tu khushi paise. Isor ke dhanyabad di ase. Amar laga president etu tai ki briefing dibole ase, dise. Tai to convener ase Jubilee Planning Board laga. Aro 1972 pra Sumi Council to hole mane set up kurise. Ahi kena leaders khan bishi changes aise. Aro the purpose of setting up the council was, ita living witnesses khan koa hisab majote tu hole mane poila poila tu Naga manu bishi ahi kena since time immemorial plain area te settle kurise. Kintu kuri ahi kena etu organization koa tu nothakia homoi te 1949 te Naga Council Dimapur form kurise. Etu pachote ji hole bi strong constituent unit khan thakibo lage koi kena kora process te Sumi Council ulai jaise. Eneka kuri kena etia logo one of the backbone aro the strong constituent unit of the Naga Council Dimapur. Eneka kuri kena ahise. The purpose of having this Naga Council to hole mane Naga manu laga judi kunba dorkar olai, ami khan bi modot dibo lagibo. Aro through this platform, ami khan bi dusra khan logo bi relationship develop kuri kena sob issues te jina jana thakibo nimite ami khan etu ulaise. Leaders khan through their dedication, tai khan la jua din te tai khan ki contribution dise, aji ami khan etu look kuri ase, aro ami khan aji ki kam kuro, bhal kam loi kena legacy ekta bhal toile mane future nimite bi kam kuro enika bhabi ase. Etia Jubilee nimite program kura aholoke dusra tai ki briefing kuribole ase, kuri loise, kintu ami khan etia 29th laga culmination program te tu hole mane, Tovihoto H Ayemi, Honorable MLA and Advisor Power, Government of Nagaland, tai hi ami khan laga special guest thakibole ase. Aro Jubilee Choir tu hole mane, Dimapur Sumi Baptist Church laga choir thakibo. Loge, the greeting message will be delivered by the President, Naga Council Dimapur, aro President Western Sumi Hoho. Etu duita thakibole ase. Etu logete one session program hi hobo, kintu tate ami khan cultural items khan bi, indigenous cultural items khan bi presentation hobole ase, which will be presented by the colony people. Out of 14 council under ward, ward council khan thaka time te, Sumi Council 14 ase, etu majote responsibilities to ami khan share kuri kena thake. Aro etu logete ekdum ji hole bi Students Union, Women Organization aro GBs Union thakibo lage hoa pra ami khan Dimapur Sumi Totimi Loga koi kena etu bi Dimapur Sumi Council laga unit ekta ase. Aro strong student bodies laga to hole mane Dimapur Sumi Students Union koi kena thake. Aro etia GBs khan Dimapur Sadar Sumi GBs Union koi kena ekta organization, enika tinta charta milai kena strong body ekta kuri kena thake. Kintu sob majote etu ami khan apex to hole mane within Dimapur town to hole mane ami khan etu Dimapur Sumi Council he ase. Ami khan la jurisdiction tu etu Dimapur municipal ward kiman tak extend kure, etu jaga tak he ase. Aro outskirt tu hoile mane dosra etu organization tai khan bi nijor nijor laga forum ase, platform ase, etu hisab te hi jai ase. Etia ekdum dhanyabad di thaka tu Sumi kiman ase, etu Dimapur te ante thaka khan collectively tai khan monetary aspect te bi contribution bishi dise. Aro fund toile mani through individual well wishers khan tai khan contribute kura homoi te hi ami khan etu programs khan organize kuri ase. Aro ami khan etu thik Jubilee celebration tu khotom hoy, titya hole mane ami khan la term bi khotom hobo. Itya kun next president hobo, etu hi tai la program strategies opor te jabo. Kintu ami khan yate itya ami khan bi 15 years puncha ekta tu hole mane matured hoi jaise nishina thinking nohole mane ami khan la activities bi sob maturedly will deal with the issues. Etu hisab te dusra tribe khan ke bi relationship kuri jabo bile ami khan laga akha ase.